Et là, ce soir, c'est pour nous présenter un travail autour de Tina Modotti, duo Catherine Vincent. Ce soir, on va vous chanter Tina Modotti, des chansons qu'elle nous a inspirées, son travail, sa vie. Donc elle était italienne, elle était née à Udine, qui est une petite ville au nord-est de l'Italie, en 1896. Et elle a eu une longue vie d'exilée. Elle a d'abord quitté les États-Unis, l'Italie, pour des raisons économiques. Elle est allée s'installer avec sa famille aux États-Unis. Donc elle est allée de Udine à Gênes, elle a pris le bateau jusqu'à New York, et après elle a traversé tous les États-Unis, où elle a rejoint sa famille à San Francisco. Et très jeune. Très jeune, elle avait 17 ans, et là elle est devenue couturière, elle est devenue modèle, elle est devenue actrice, comme c'était les débuts de Hollywood. Elle s'est même essayée au cinéma, elle a joué dans 3 films. Après elle est allée vivre au Mexique, où elle est devenue photographe. Et on va commencer par une chanson qui s'appelle Avec tes yeux. Et cette chanson, on a essayé d'évoquer un peu ce regard poétique qu'en tant que photographe, elle a posé sur le monde qui l'entourait. Monter la mer, aller vers le sucré. Tenter le fer, aller vers le cuivré. Avec tes yeux. Avec tes yeux. Avec tes yeux. Au début des années 2000, on a découvert un poème que Tina Modotti avait écrit qui s'appelle Plénipotentiaire, en fait Plenipotentiary parce qu'elle l'a écrit en anglais, où elle dit qu'elle aimerait être une balle en caoutchouc et rebondir, retourner en Europe, pouvoir arracher une tuile du toit du Kremlin pour la lancer sur l'empereur. Et puis après, elle parle à son amoureux, elle dit « Je vais découper la lune en 3 parts. La plus grande sera pour toi, ne la mange pas trop vite, sois gentil. » I like to swing from the sky and drop down on Europe, bounce up again like a rubber ball, reach a hand down on the roof of the Kremlin, still a tile, and threw it to the Kaiser, still a tile, and threw it to the Kaiser. Mexico, 27 décembre 1924. J'ai décidé, mon cher Édouard, que je préférais t'écrire que de tenir mon journal. Donc, peut-être pas tous les jours, mais à chaque fois que j'en aurai le temps, je coucherai sur le papier mes activités et je t'en enverrai le résultat. « 7 juillet 1925, le soir. Cher Édouard, je n'ai pas été très créative, comme tu peux le voir. Moins d'un cliché par mois. C'est lamentable. Et pourtant, ce n'est pas par manque d'intérêt, mais plutôt par manque de discipline et par incapacité de passer aux actes. Je suis convaincue maintenant qu'en ce qui concerne la création, hormis celle de l'espèce, les femmes sont négatives. Elles manquent d'envergure, de concentration et de la faculté de s'absorber totalement dans une seule et unique chose. Est-ce une déclaration trop peu nuancée? Peut-être. Dans ce cas, je demande humblement pardon aux femmes. J'ai l'habitude impardonnable de toujours généraliser une opinion formée principalement d'après l'analyse de ma seule personne. Le problème de la vie et de l'art est ma tragicomédie. L'effort que je fais pour dominer la vie m'oblige à gaspiller une énergie qui serait peut-être mieux employée si je la consacrais à l'art. J'aurais alors davantage de choses à montrer,
Edward, you open my eyes, my mind, my hope, my breath. You find my desire. Edward, became my empire. Oh, would you please remind me what you love in me? Could you please explain me why you look at me? Could you please observe my soul, my art, my face, my way? 4 octobre 1924. Hier matin, Tina s'est assise à côté de moi et nous avons longuement parlé. Nous avons convenu que je devrais la photographier comme souvent je la vois en train de lire des poèmes, dans l'idée de fixer les remarquables capacités d'expression de son visage. Oh Édouard chéri, quelle richesse, quelle chance pour moi de t'avoir eu dans ma vie, d'avoir vécu près de toi, de t'avoir aimé et de t'aimer encore. Béni soit le jour où nous avons senti que nous avions quelque chose à donner à l'autre. Les petits clichés de mon visage, qu'ils sont donc exquis, ne serait-ce qu'avec ces portraits immortels, tu prouves ta capacité à faire ressortir ce qu'il y a de meilleur en moi. Cuánto amor, cuánto desamor, cuánto amor entre tú y yo. Tina et Weston, le temps où ils ont été ensemble au Mexique, ont formé un couple qui s'est très bien intégré dans toute cette bohème intellectuelle, artistique. Et la chanson qu'on va chanter évoque un petit peu ces différents épisodes dramatiques de la vie de Modotti. Et elle s'appelle Me fui al norte, je suis partie dans le nord. Quisiera encontrarme de donde soy. Recuerdo de donde partí y nunca más volví. Busco tu pecho de hombre lobo. Hombre lobo, Quiero tu vello acariciar. acariciar. Nadie, nadie ya te salvará. Tina chérie, si j'ai été quelqu'un d'important dans ta vie, tu l'as été aussi, j'en suis sûr, dans la mienne. Reloj detén tu camino, Porque mi vida se acaba. ella es la estrella que alumbra mi ser, yo sin su amor no soy nada. Que no te enteras que quise seducirte a Xochimilco. Volveremos a pasear. Cher Édouard, durant toutes les tribulations de ces derniers mois, j'ai souvent pensé à cette phrase de Nietzsche que tu m'as citée un jour. Ce qui ne me tue pas me rend plus fort. Et c'est ainsi que je me suis sentie ces derniers temps. À présent, je suis en route pour l'Allemagne. S'il te plaît, écris-moi quelques lignes à cette adresse. On ne m'a donné que 2 jours. Après ces 13 jours de prison pour faire mes préparatifs.
Tu peux imaginer dans quel état j'ai tout laissé. Heureusement, mes amis m'ont tous beaucoup aidé. Je ne saurais te dire à quel point ils ont été merveilleux avec moi. Yo solo busco mi libertad. Yo solo busco mi libertad. Yo solo busco mi libertad. Giocando cade giù e mi dicevi su, finissima ti voglio su, la tua voce sento giù, innamorati siamo su, su, su. Du coup, quand elle meurt en 42, de nouveau il ressort toutes ces histoires, le fait qu'elle avait été en prison. Et donc Neruda est très heurté parce qu'ils étaient amis. Et donc il écrit ce poème en hommage à Morotti et l'envoie même à la presse. Et à sa grande surprise, il le publie. Et plus tard, les premières strophes du poème seront gravées sur sa tombe à Mexico. Los que hoy dicen tu nombre, los que de todas partes